Hello there, Scott Perry here. Nice to meet you. I've been a pronunciation teacher and listening coach for Japanese people for over 35 years. 皆さん、はじめまして、スコット・ペリーです。私は、発音矯正ティーチャーとリスニングコーチを35年以上やりました。で、これから自己紹介をします。I started teaching in 1986, 1986年に始まりました。それで家庭教師の形で始まったんです。それから I moved to Japan. And there I had a chance to teach pronunciation. そこ日本で発音チャンスがありました。スピーチコンテストの中で。で、女性の2人が来たんですよ。私は中学生です。で、その人たちが教えてくださいって聞きました。で、短いバージョンなんだけど、はい、教えました。で、一生懸命教えたんですよ。で、その人たちがうまくいきました。自分のローカルスピーチコンテスト1番、2番。自分のエリアの他の学校のスピーチコンテスト1番、2番。それから全埼玉の1番、2番。それから全日本まで来ました。その2人が一生懸命やりました。でも、first time we went to all Japan.First time 最初から全日本までコンテスト行きました。その時気がついたのは、英語ならなんとか日本人がなんとかできる。でも発音がちょっと難しい。だからそれからずっと発音のフォーカスしました。それからいくつかの本を作りました。で、いろんな、Japanese movie star 柴咲コウ、林檎菊池、中村獅童、正解の終わり、歌手とかいろいろ教えました。Over 20人以上 Japanese、talents or actors. で、it's very fun to teach in movies. And I work with executives, government officials, なんか会社の社長たちとか政治家の人たちが名前言えないんだけど、それにも教えます。で、for you,Thanks to Yoshimi and Kaco-san, we have a chance to learn pronunciation and listening. So this is the daily bootcamp drill. You have a chance to learn pronunciation and listening thanks to Yoshimi sensei and Kaco sensei. So I'm going to support you. There, in this program, you're going to learn daily bootcamp. Daily bootcamp を学びます。それはdaily training ですよ。muscle training, breathing training, tongue の動き、母音の音、まとめて how to speak English better。